Hor diboro kaisa train passenger rokno twiwi bolong kuthuk bisingtwi thangwi tongo. Phiya atomsa o train o bolong kicharo bwthago. Tai ophuruni simi chengjago kaisa kirima singsa hor. Tomo kaisa manwi bo kaisa kaisa khai o train ni jotto passenger rokno butharnani chengkha. Hinkai oro kok wngkha o borok rok mane passenger borok sak sakno o kirima singsa manwi ni simi muthang de ton manno. Tai kaisa kok, o kirima singsa manwi obo tomo? Hinkai norok jottono nai tongo Robin John. Bini mung wngkha Joe. Norok jottono obo bo sairima chao. Bono e movie ni main character. Joe Belgium ni Waterloo station o kaisa TC ni samung tango. Kintu bo TC ni samung tangna muchungya. Bo oboni bagwino kotor post ni bagwi exam bo rikha. Kintu bo result letter o nugo bo o exam fail wngkha. Obo nugwi Joe ni belaino bwkha hamya wngo. Ophuruno tai kaisa borok bini thani phaio. Tai bo wngkha Joe ni supervisor. Kintu bo kaisa kaham borok ya. Joe ni supervisor Joe no sao, "Nwng tini horo kaisa duty o ma thanai." Tomoni hinkai horni shift ni kaisa employee chutti nakha. Tomoni hinkai Joe kaisa kaham borok. Oboni bagwi bo supervisor ni kogo yes sawi rio. Ophuruno chwng o jaga tei kaisa bwrwino nugo. Bini mung wngkha Ellen. Ellen train o chamung rok serve khaio. Oro tei kaisa kok, Joe Ellen no hamjago. Phiya bo bini bwkhani kokno Ellen ni thani tabuk bo saya kho. Oboni ulo chwng nugo kaisa train passenger nawi kaisa bolong lama twi thangwi tongo. Tai chwng o train bisingono Joe no nugo. Joe kaisa kaisa khai jotto passenger ni ticket check khaio. Tai chwng oro o train o tini total aat jon customer no nugo. Kate, Matthew, Adrian, Nina, Bill, Jed, Jenny tai Paul. Oro kaisa kok sairima chao, Jed bai Jenny borok kwnwi bihik bwsai. Ticket check khaimani ulo Joe kisa rest nao. Kintu atomsa o train tangwi bo bwthago. Tai chwng nugwi mano, tabuk o train kaisa kirima singsa bolong kicharo. Tomo wngkha naina bagwi o train ni driver train ni simi ongkhorwi check khaio. Tai bo oro nugo kaisa musui o train ni tolao kwlaiwi thwikha. Tai oboni bagwino o train derakha. Driver taibo kaham khai naio. Nokbar bo suruk suruk siyal rok pungwi tongo. Ophuruno tomo kaisa manwi bo o driver ni saka attack khai rio. Tai chwng oro o manwi ni yakung bo nugwi mano. Tomo hai bo kaisa manwi ni yakung. Yango atomsa train bwthakmani bagwi passenger rok jolijagwi thangkha. Kintu Joe borokno kisa naisingdi hinwi sao. Oboni ulo Joe control room o call khaio. Kintu slow network ni bagwi call cut wngwi thango. Joe passenger rokno sao, "Chini 4 ghonta naisingna nangnai." Kintu obo khinawi passenger rokni thamchi taibo kwbang wng thango. Borok sao, "Chwng e train o 4 ghonta tong manglak." Oro Adrian borokno kaisa idea rio. Bo sao, "Chwng o train ni lama twi himwi kisa sikango thangkhai station malaianw." Kintu Joe borokno o train ni simi phataro rohoi manglak. Oboni bagwi bini chakri bo thangwi mano. Phiya borok kwbangma request khaimani bagwi Joe o train ni doga phiyogwi rio. Tabuk borok o train ni lama romwi himnani chengkha. Kintu atomsa Joe kaisa kirima singsa manwi nugo. Obo wngkha o train ni driver ni mang kwthwi. Obo nugwi borok jotto kirijagwi thangkha. Borok dakti dakti o train ni bising hapnani bagwi khaichikkha. Tai tabuk borok o train bisingo kaisa kaisa khai hapnani chengkha. Kintu paithago Jenny ni yakungo o manwi warwi rio. Oboni bagwi Jenny ni yakungni simi thwi phai tongkha tabuk. Phiya borok Jenny no sotonwi o train bisingo sorao. Tabuk borok jottono kirijagwi thangkha. Phiya borok tabukbo saimaya kho o manwi tomo hinoi. Osu hor diboro bolong kicharo tabuk borokni tomo wngnai. Kaisa kirima singcha hor. Yango Jenny borokno sao, obo kunu prani ya, obo kaisa borok hai manwi tongmani. Kintu borok oro Paul no nukya. Hinkai Paul biyang thangkha, o kirima singcha manwi de buthar khibika bono. Ophuruno borok o train ni toilet ni simi kaisa khorang khinao. Tai osu somoi ni simi Paul o toilet bisingo lock wng tongmani. Yango tabuk Jenny ni obostha taibo hamya wng tongkha. Bono dakti dakti hospital o talangna nangnai. Kintu borok o train ni simino phataro ongkhoi maya wng tongkha. Borok Jenny no bahai kai hospital o talangnai. Ophuruno Nina ni mobile o kaisa call phaio. Bo dakti dakti o call receive khaio. Kintu ophuruno o kirimasingcha manwi Nina no o train ni aina subaioi Nina no phataro sotonwi talang thango. Oro Kate Nina no romwi narwkna naikha, kintu bo Nina no narwk manliya. Oboni mane tabuk Nina bo o manwini yago kilaioi thwikha. Tabuk borok jottono kirijak sukha. Tomoni hinkai o train ni kunui borok tabuk tai kithang kwrwikha. Oro Jed tabuk borokno sao, "Chini tabuk o manwino bahai kai buthak rinani obo se uansuknani nango." Oboni ulo borok kaisa chamber bising haboi o chamber no kaisa kainwi manwi bai taibo kwrak khaio. Ophuruno Adrian Jono sao, "Ani thani kwbangma rang, gari, nok tongo, tai ang nono kaisa kaham samung rinai." Oro Adrian ni plan wngkha, jephru o manwi taisa kiphilwi phainai, borok kunui doga phiyogoi o train ni simi hakchalo khachik thangnai. Mane Adrian borokni boli riwoi sak sakno mwthangna muchungo. Phiya Joe kaisa kaham borokni bagoi bo oro Adrian ni kogo raji wngya. Atomsa chwng nugo Jenny ni buarok kagoi thango tabuk aste aste. Kintu tangoi obo chwng tai kisa ulono sai mannai. Joe phuru atomsa muitu mano, Paul taisa restroom o thangjak. Bo dakti dakti doga phiyogoi bono nahana thango. Kintu ophuruno o kirimasingcha manwi Paul no bo buthar khibio. Tai tabuk chwng nugoi mano, o kirimasingcha manwi borokni yango phainani chengkha. Tai ophuruno chwng o manwini mukhang nugoi mano, bini sak kaisa siyalni hai. Sai mano kaisa monster. Bini yasku kolok kolok. Bini bua kirimasingcha hai. O manwi Joe ni saka attack khaina naiphuru borok jotto pal wngoi bono buthar khibio. Tai borok jottono oro chongkha, tabuk tai kirina kwrwikha hinoi. Tabuk borok jottono safe. Oboni ulo Jenny sao, same e jagao kaisa train accident wngkha. Tai oboni ulo jephuru police oro phaikha, borok o train o kaisa borokno phapung nukya. Kisa kaham khai naimani ulo borok bolong kuthugo borokni mang kwthwi mano. Wngoi mano norok ophuru chirai. Obo khinaoi borok jottono taisa kirijagoi thangkha. Atomsa o manwi taisa buchaoi siyal hai khe pungo. Tai chwng oro sai mano, bo haino taibo kwbangma prani o bolongo tongo. Tai borok tabuk aste aste o train ni phaising phainani chengkha. Yango Jenny ni bihik bo aste aste o manwi hai wngnani nai tongkha. Ophuruno Adrian Jenny no butharna naio. Oro Adrian ni uansukma wngkha, Jenny o kirimasingcha manwi hai wngoi borokno buthar khibinai. Phiya Joe bono kunu mote romoi kaisa buduk bai khaoi tonikha tabuk. Joe tabuk o train ni driver room o thango, kintu bo o train no bahai kai start khainai, bo abo saimaya. Bill oro sao, "Ang train no start khai mano." Tai oro chwng sio, Bill kaisa engineer student. Tabuk Bill o train ni meter rok nugoi bo sai mano, o train ni petrol leak wngkha. Tai bo tabuk decide khaio, bo phataro thangoi obono repair khainai. Tai Matthew bini loge thangnai. Tabuk borok kunui phataro phaio. Phiya Billy o diesel ni pipe no repair khai tongphuru atomsa Matthew kaisa bwrwini khorang khinao. Bo obo naina bagoi kaisa bolong bisingo thango. Kintu bo oro taibo kaisa kirimasingcha manwi nugo. Bo oro nugo Nina ni sakno o manwi rok chaoi tongo. Tai oboni ulono taibo kwbangma o kirimasingcha manwi phaioi bini sakao attack khai rio. Mane Matthew bo tabuk thwikha. Yango Billy kunu mote o train no start khai rio. Tabuk o train aste aste malnani chengkha. Kintu atomsa kisa sikango thangoi o train taisa buthagoi thango. Oboni mane wngkha borokni o chesta bo fail wngkha. Yango Jenny tabuk Kate tai Adrian no warna naio. Obo nugoi Kate kirijagoi Adrian ni yakni buduk raoi rio. Kintu ophuruno kaisa kirimasingcha manwi Kate no rom khibio. Oro Adrian Kate no dakka riwoi o train ni simi phataro khitar rohorkha. Yango Jenny bini bwsaino warphuru Adrian chance manoi Jenny no bo buthar khibio. Joe oro phaioi Adrian no sungo, Kate biyang thangkha hinoi. Kintu Adrian borokno thokai sao, bono o kirimasingcha manwi rok buthar khibikha. Tai norok jodi ano buduk bai khaya khai, bo tabuk kithang tongkhamu. Phiya chwng jottono sio, Kate no butharnai borok wngkha Adrian. Kintu atomsa Adrian Johnny saka attack khai rio. Oboni ulo Adrian Johnny thani dogani chabi nawi o train ni simi phataro phaio. Yango o manwi rok tabuk Joe tai Ellen ni saka attack khaina nai tongkha. Kunu mote ophuru Billy phaioi borokno save khaio. Kintu borokno help khaina thangoi Billy no o kirima singcha manwi rok buthar khibio. Tabuk Joe bai Ellen bolong bisingtwi himnani chengkha. Kintu oro Joe sai mano, o kirima singcha manwi rok borok kunwini ukulogo phai tongo. Tabuk Joe bini lakma rioi Ellen no mwthangnai. Mane bo o manwi rok bai bulai tongphuru Ellen hakchalo khachik thangnai. Tai chwng oro nugwi mano, Joe ahaino khaio. Phiya Ellen bono khibiwi thangna muchungya. But Joe bono sao, "Please, nwng kwthang tongkhai, angbo kwthang tongnai nini bwkhao. Please Ellen, tabuk chini thani tai kunu lama kwrwi kha." Oboni ulo Ellen o jagani simi thango. Kintu o manwi rok Joe ni saka bo attack khai rio. Tai tabuk chwng nugo, Ellen tabuk kaisa station gana sogwi kha, mane bo tabuk safe. Tai kaisa scene o chwng nugo, Adrian tabuk o bolong bising Joe ni ri nugo. Phiya chwng nugwi mano, Joe tabuk o manwi rok hai wngwi thangkha, mane bo tabuk tai borok kwrwi kha. Oboni ulo Joe Adrian no bo buthar khibio. Tamoni hinkhai chwng jottono sai mano, Adrian ni kwthang tongnani odhikar kwrwi. Tai oboni logeno e movie ni paithak wngo. Hinkhai malainai tei kaisa naithok movie ni koktwma tubuoi. Jottono no belai khai hambai.